Númeru funsionáriu públiku boot, Prezidente Repúblika husu SEFOPE atu kapasita hodi haruka ba servisu iha rai-liur. Liuhusi konferénsia imprensa tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho númeru funsionáriu públiku permanente no kontratadu sira iha rai-laran ne'ebé boot, konsidera hanesan problema iha Timor-Leste. Nune'e Horta husu governu atu buka solusaun liuhusi SEFOPE atu kapasita funsionáriu sira ne'ebé idade produtivu hodi haruka ba servisu iha rai-liur, hanesan Austrália, Koreia do Sul, no mós Japaun. Funsionáriu públiku sira totál hamutuk liu besik 70 mil. Ba ita-nia populasaun, númeru populasaun, ba ita-nia PIB, GDP, devia másimu maka ita hatete, ok, 20 mil. Iha independénsia liu ba, kuandu wainhira ONU halo levantamentu, estudu, sira hatete Timor labele liu tiha 12 mil funsionárius. Agora, oinsá atu reforma ida-ne'e? Ne'e problema boot atuál governu tenke haree. Labele husik ba governu foun ruma karik. Governu bele halo programa di'ak liután, aumenta, ho Austrália, ho Koreia, ho Japaun, ho Europa, para lori traballadór ba ne'ebá. Traballadór sira-ne'e, SEFOPE loloos devia tau matan ba funsionáriu sira. Sira be foin tama, joven, ke manán 200 dólares. Haree, fó training ba sira, línguas, skills, profisaun ruma, ba, entaun hahú tau sira-nia naran, sira-ne'e mak ba Austrália, sira-ne'e mak ba Koreia. Entaun hakmaan tiha be númeru iha funsaun públika ne'e, i sira hakarak bá tanba ó bá Austrália manán 2000 ka 3000, 5000 dólares, la'ós manán 200 dólares iha, cento e tal dólares iha Timor. Horta afirma atu hamenus númeru funsionáriu sira, governu presiza tau prioridade ba setór privada, liuliu fó empréstimu ho funan ki'ik. Klaru, solusaun ekonomia privada. Para setór privadu la'o ba oin, governu tenke halo polítika ne'ebé bele atraksi investimentu boot internasionál i nasionál. Entaun, governu mak tenke haree ida-ne'e, fó insentivus ba investidór. Insentivu oinsá? Haree ho banku, sistema bankáriu, governu tau osan iha sistema bankáriu ne'e, para sira bele halo empréstimu ho seguransa, ho funan kmaan. Horta mós husu ba Primeiru-Ministru atu taka institutu públiku no empreza públika sira iha rai-laran, tanba kontribui mós númeru funsionáriu sa'e. Ekipa kobertura, GMN.